हामबाय जों दिनै अरा तामनि बागै प्रेस मिट मा खालायखा हिनमाले लाइट थानाय 29 तारिखनि घटना जे पूर्व सिंगेश्वराव आईपीएफ तिरक चिनी तिब्रा मथानि चेयरमैन जोक गवाइचारा फाइमानो तयै आईपीएफ तिरक सेगलायै चिनी तिब्रा मथानि चेयरमैन जोक बुखुक मीना लक्ष्मी देव बर्मानो बुप्रे सकप्रे खालायखा सायारक सिसिग्रिखा तै boni totrani chain rok naharkha tabo manyakho henge boni mobile log bo bokhogi dikha Mukesh Dev Burma IPF tini Facebook live bo norok nainai di bo odino Facebook live bo khlaika dagar sapa khlaima phang phang nugui no tongo henge aboni yaklo cheng 3-4 gonta rok ni pore cheng thanglaikha je salainani hinai omotei khai tiprasa walai sulai mani hamya bahai ke salai da kun ekta solution da thangman hinai cheng salaina thalaimani chungno borok kok thaisa sana jorariya IPF tirok da tilaijak boljili tilaijak aboni bisingo norok video footage phang phang nugui no tongo saboni yago da saboni yago latha police proshashan baro tongoi tongo ang request khainamo chung police proshashan dongno norok kaham sai togoi nadi je borok ni yago da latha seng boljili tui rifri bunai aborok sabo hino jesa panong thun tipra mothani borok pano ungthun IPF din borok pano ungthun romjakna nangnai o da tine latha tine je tannai Mukesh Dev Burma bufayong Mukesh Dev Burma bo duijonano tankha Pirojit Dev Burma ni yago tankha bokrogo tankha aboni yagolo Sasalang Dev Burma bo mokol murku talkawo tankha silai nangjak norok video footage phang phang nugui no tongo to phanase uskango Sar Mebar Kumar Jomatia chini tiprasa hamkrai montri phaiya khoi bono bo tipra motharang no hamya hini sai kalangui chini khorang news channel ni bisingtui chini khorang news channel lokse ulta IPF tirong no akromon khlaio hini naidi go bin bokrok phatija nge video footage phang phang nugui si tongo da seng latha tui tipra motharang no IPF tirok rifrik bumani nge bahai ke borok okok saimanka abono chin bubagra jongno buladi hini phurengya chin bubagra jongno sabo je tiprasa kaham kereng khlai hasi khusi amon bagi ang police proshashan nang request khlaio engke aboni yagolo taku Pirojit Dev Burma hinai bono puila yago dabai tangkha abon bore bokro tangkha bokro pre paksa silai nangkha aboni yagolo tai ani gana otongo taku Sasalang Dev Burma bono bo omtian nangkha kini go dagawo dabai engke abonang sanamusung je video footage phang phang kai nugui no tongo da seng tui nongkholai mani police tam khai tong tabu sudora tangi tabu borong rom mayako engke aboni yagolo taisa sung nukha je adago chini khorang news channel thangai Sar Mebar bai Sar Mebani logi thangai borok news coverage nakha engke ang mono sanamusung je o dinno khai tangai omo hai sitra news rok ajaga bo media kwbangma tong ei social media tui tongnai rok botong kwbangma borok boto phunuk mankhamu soise omo hai nangui tong hangkhe tarmane abo ang wanchogo borok nije khlaikha ekdini pore borok news nuhnui roi rekha aboni yagolo taisa borok thanao FIR khlaio sini against abo belai chaya chungmo hoito mungna selengo tipra mothani ngi chini bubagra sungno mono dagi uje kebai ta walai di ta bulai di ta sobai di tipra sa thancha khai tongdi mono chungno furungo aboni bagino chung thanjani marino hamjagei chung kasang khai salai hamlaina hini thanglaimani borok chungbai kok thaisa salaina naiya da seng gudal tui phaika police ni bwskango police bo nugui no tongo abo engke tei tamo sanai chungmo hoito mungna selengo tongo khe Mukesh Dev Burma
ni netrite no omo ungo tei bufayong Rikesh Dev Burma bo da tui phayo video footage of phang nugui tongo norok bo je borok ni yago latha tongo da tongo a borok sabo a borok sabo borok sabo sahosri amane ke dabai tanani police prosecution ni buskango abang police ono koina musongo da seng je borok yabong thu chini borok ni yabo phanam thon bong borok ni yabo phanam thon je tannai je bunai je samong hina khlainai bono dakte police romnani ungthon abono hambay